Muaj ib tug tub hluas, nws yog tug neeg uas siab luv los yog npau taws sai heev li. Muaj ib hnub nws txiv thiaj li txiav txim siab hais tias yuav ua li cas thiaj li pab tau tus hluas no kom yog tug neeg siab ntev tau. Tus txiv thiaj li txiav txim siab muab cov ntsia hlau rau tus tub ntawd hais tias, Me tub, koj coj cov ntsia hlau no thiab rab rauj no mus rau nram lub laj kab nrad. Yog thaum twg koj npau taws, txhua zaus uas koj npau taws, ces koj yuav tsum muab cov ntsia hlau no ntsia rau hauv tus laj kab es thiaj li cheem tau koj lub siab qhov npau taws ntawd. Ces tus tub kuj ua li leej txiv hais. Thaum txhua zaus uas nws npau taws, nws tau muab ib tug ntsia hlau coj los ntsia rau lub laj kab. Ces thawj thawj hnub nws twb ntsia tau li 37 tus ntsia hlau rau lub laj kab lawm. Txhua zaus thaum nws npau taws, nws ua li ntawd tag nws kuj rov qab zoo siab thiab tsis npau taws, nws kuj tso qhov nws npau taws tseg tau thiab. Tab sis ib lub as thiv dhau mus, ces nws tau ntsia ntsia hlau mus ntau heev thiab nws cov ntsia hlau tas lawm. Nws thiaj li xav hais tias qhov nws cheem nws txoj kev npau taws ntawd tseem yooj yim tshaj li qhov uas ntsia cov ntsia hlau rau hauv lub laj kab lawm. Ces nws a loos zoo, lub sij hawm ntawd nws a loos zoo no, nws muaj kev kaj siab thiab tsis npau taws lawm, nws thiaj mus nrog nws txiv tham hais tias, thiab qhia txhua yam rau nws txiv. Ces nws txiv hais tias, Me tub, zoo heev li. Tam sim no kuv xav kom koj mus rho cov ntsia hlau ntawm lub laj kab ntawd kom tag los, koj tsum ua siab ntev rho kom tas. Ces tus tub thiaj li rov qab mus muab cov ntsia hlau uas nws tau ntsia mus rau lub laj kab, rov qab muab cov ntsia hlau ntawd rho tag. Ces ob peb hnub tom qab ntawd tus tub thiaj mus hais rau nws txiv tias, Txiv, kuv twb rho tas cov ntsia hlau ntawd lawm os. Ces leej txiv thiaj hais tias, Me tub, yog li ntawd wb mus saib os. Leej txiv thiab tus tub nkawd thiaj li mus saib lub laj kab uas tus tub tau ntsia cov ntsia hlau mus, pom tau hais tias muab cov ntsia hlau rho tag lawm. Ces leej txiv thiaj hais tias, Me tub, koj saib no, tab txawm hais tias koj yuav muab cov ntsia hlau rho tas lawm los tseem tshuav cov qhov ntsia hlau nyob ntawm no. Lub laj kab no nws tsis zoo li qub lawm, vim rau qhov nws twb to qhov tag, nws yuav tsis zoo nkauj li qhov qub lawm. Yog li ntawd, koj paub hais tias thaum koj npau npau taws es koj tau hais ib yam dab tsi mus rau lwm tus, los koj tau cem lwm tus, los yog tau hais tej yam tsis zoo rau lwm tus, ua rau lwm tus mob siab, tab txawm ces piv zoo yam nkaus li thaum uas koj ntsia cov ntsia hlau mus rau lub laj kab ntawd. Tab sis thaum uas koj zoo siab, koj rov qab mus hais thov txim rau lawv, lawv rov hais lus zoo rau lawv, ces zoo yam nkaus li koj rov qab muab tus ntsia hlau rho rov qab los. Tab txawm hais tias koj yuav muab tus ntsia hlau rho rov qab los, lub laj kab nws twb khoob qhov tag li no, tsis zoo li qub. Yog tias koj tau hais lus rau lwm tus mob siab lawm, tab txawm tias koj yuav mus thov txim rau lawv, txawm lawv yuav zam txim rau koj los lub qhov mob ntawd yeej tseem nyob, nws yuav tsis zoo li qhov qub lawm, koj puas paub li ntawd? Piv txwv hais tias yog koj muaj ib tsab tsiam nkaug rau ib tug tib neeg, es koj rov qab muab tsab tsiam rho los, txawm koj yuav muab tsab tsiam rho lawm los lub qhov nqaij nws tseem nyob li ntawd. Tab txawm tias ntev mus lub qhov nqaij nws zoo los tseem muaj kab caws pliav. Zaj dab neeg no tau qhia rau peb paub hais tias ua ntej peb yuav hais lus los yog yuav ua yam dab tsi rau lwm tus, peb yuav tsum ua tib zoo xav, tib zoo hais. Tshwj xeeb yog lub sij hawm uas thaum yus muaj kev npau taws los yog kev chim siab mob siab, yuav tsum tswj tus kheej kom zoo zoo, tsis txhob hais ib yam dab tsi tawm mus, tsis txhob hais tej yam uas ua rau lwm tus mob siab. Yog tias ua rau lawv mob siab lawm, ces yuav mob mus tas li. Koj paub tias yog tias muab ib tug pas nplawm ib tug tib neeg, nws mob dhau qhov ntawd nws yuav rov qab zoo. Tab sis yog peb lo lus uas peb hais mus rau lwm tus neeg los yog peb cem lwm tus neeg, yog tias ua rau lawv tu siab lawm, lawv yuav tu siab mus tas ib sim neej. Yog li ntawd kuv tus kheej kuv yog tug neeg ruam ruam, tsis paub hais lo lus zoo rau leej twg li, tab sis kuv zoo siab hais tias kuv tsis tau hais ib lo lus phem rau leej twg tu siab thiab. Peb mam li sib ntsib dua cov phooj ywg. Thov kom txhua tus uas tau mloog zaj dab neeg ntawm no tau txais txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj kev zoo siab luag ntxhi.